muchanan mi tin ku bisa en general a traha hopi duru. Klaro nan ta tin nan ups and downs, nan tin momentonan mas ku gana i tin momentonan ku pa diferente sirkumstansia na kas òf tin biaha asta ku nan lèsnan nan ta bira un tiki tristo, demotivá, pero komo nos trabou e ta hopi pa pusha tin biaha pero na final nos a logr'é, i nan a logr'é. 70% el a bira. Ta bai mavo, mi tin 26, 28 por, 70, 28 i 2% a bai EPB. Manera ku nan a drenta zesde nos ta kuminsá papia ku nan. Eigenlijk final di klas sinku nos ta kuminsá kaba ku nan. Pasobra ku nan ta wak manera nos un skol ku ta pegá ku mavo i nan ta wak kiko e muchanan ta mas liber. Anos tin nan un tiki mas strak i mi ta bisa nan si. Anan tin diesdos vak, meimei dje diesdos vaknan por tin un ora liber, bos ta wak nan pafó. Nan ta hasi leuk. Pero kòrda ku diesdos vak den un dia por kuminsá di shete ora i mei meinta te tres or djatardi. Anto e ta trese pa nan un sentimento di konfushon ku nos no ke gaña nan, nos ke bisa nan ku sigui traha. Nan ta trahando duru, no stop, no kere ku bai yega kaba. Kaminda apenas ta kuminsá i nan ta prepará p'e. Pa nos ta importante, tur aña nos ta invitá òf instansianan ku por papia zowel ku e muchanan ku e mayornan. Nos ta trese pa konsientisashon, tambe nos ta trese diferente hende ku por trese dilanti kiko ta spera nan. Dus esei ta pa nos ta hopi hopi importante i i e charla semper tin su meta i e e mi ta ripará ku tur aña ta wòrdu lográ. Meneer mester palabra korekto, ta manera laga un yiu bai, ku ora ku nan tin seis, shete, tin asta ocho aña serka nos, e sentimento ta tristo, pero al mesmo momento tambe nos ta kontento pasobra nan a logra nan meta. Semper i te ainda nan ta bai nan skol, pero nan ta bolbe bek serka nos konstantemente durante aña, nan ta bin konta nos kon ta bai. Anto nos no ta perde kontakto ku nan, kual ta bisa nos, nos sa ku nan ta bolbe bèk den neishi, manera mi ta bisa nan di unda ku nan a kuminsá, pero manera mi ta bisa e kurason ta moli awor aki nan tin hopi gana di yora, pero mi ta hopi hopi orguyoso di tur, nan tur a traha lo máksimo di nan potenshal, anto esei ta un un sentimento hopi di hopi orguyo, hopi kontento pa mi. Uno, dos, tres! Pabien Boneiru, Gana di Rosario Malaysia!